Ja esimesel õhtul, kui meil oli 80-ndate stiilis pidu, siis me olime kõik lõbusates värvilistes riietes seal basseini ääres. Ja ma mäletan, kuidas Kaarel tuli minu juurde ja ütles, et Liisa, tutvusta mind Tamarile, tutvusta mind Tamarile. Ja see läheb armas, sest nii palju kui mina Kaarel tean, siis julgus ja enesekindluses endus kunagi ei ole need asjad olmist, millest temal puudus on. Aga ma arvan, ta oligi otsustanud, et ta tahab Tarmari südame võita ja seda hästi õigesti teha. Aga ma arvan, tegelikult see on mingit tutvustust vaja ei olnudki, et tegelikult Kaarel oli Tarmari südame on juba kiiremini paksuma pannud. Ja niimoodi nad seal siis tutvusid, reisaks toredasti, mina Tarmarit väga palju enam. Aga mis on hästi vahva selle kõige juures on see, kui me Tarmari tüdrukute õhtuks ühte filmi tegime, siis me küsisime Kaarelt, et millal ta teadis, et Tarmar on see õige. Ja ta ütles, et see oli see sama esimene õhtu, kui nad tutvusid. Ja Tarmar ütles tõrsid seda sama. Nii et me kõik täna siin saame tähistada nende arvustust esimesest kohtumisest. When it's black, take a little time to hold yourself. Take a little time to feel alright before it's gone. You won't let go, but you still keep on falling down. Remember how you saved me now from all of my wrongs. Yeah. And if this love just feel it, and if this life was seeing, this is no time to be alone.